Hawaii, USA International. Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Awatan dito. Kapirpirmak na cheque. Ket basayan. Numano, iti na ilanad, iti na ito nga cheque. Awatan dito'y. Ket adaywan. Ti anak ko. Mabasam ka di, numano ti balor dito nga cheque. 1 million pesos. Instant millionaire kan, iha. Para lahing iti panaglipat mo, panagisinam, iti anak ko. Ambisyosa ka ngamin. Kahit mo tibawak na nga may kamang ka na kami, so nga, nagrelasyon ka gini Arman, nga kakaiso na nga anak mi, kakaiso na nga agtawid. Di negosyo mi. Na may isa ka lang nga mamirmiraut, may isa ka lang nga waitress. Sa sino ti mamati? Nga saan nga kinabaknang tikalkalik kagumang? Ha? Ay etek na Arman, sir. Ay etek nakmet. Mamati ka? Tilang kinababaem ti kayat na. At darumbay nga babae nga naskin nga isot pakiasawaan na. Anak ti kasusyo mi. Tano isudat ag-asawa. Isudat mang tawid iti negosyo mi. Saan nga sikat kaduan ni Arman? Isong awatan mo dito nga cheque. 1 million pesos. Mabalim mong ituloy di panagbasam. Mabalim mo nga pagpuunan dito iti negosyo. Anya bala ti kayat mo? Anya bala tururayin? Awatan mo dito nga cheque. Ngagbolor iti 1 million pesos. Ket lipati mo ni Arman. Tingkay nangigan, papagayam, ket may salay nga paset ti pagkasalitaan ni Luisa, iti probinsya ti Ilocosur, may kalimangan may kalimangan ti pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the 4th week iti bulan ti July. Inagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Ken di programa nga lagip tinapalabas iti Action Radio TCJ Silawag. Iti panangimat maton ni Attorney Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadag iti agkarakel a premyo in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Pakinggan natin ito. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo ti cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalor laing iti $14 plus tax. Ken 1/2 islab Letson Belly nagbalor laing iti $65 plus tax. Ken 1 whole islab Letson Belly nagbalor laing iti $130 plus tax. Ken
again, mabalimpay ta order iti small, medium, ken large funds. No ag order, ag text wenno tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wenno ag direct message iti Facebook account da nga Yam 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 Letson. Laglagi pen, naglokaten ti Yam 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 Special Letson Pork Belly. Ket agorder itan, Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Intiman sa runong nga dinggan dato'y panagyaman ken awis dato'y 6 grand finalist tayo. Adan, may ika-inem nga grand finalist, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw. Iti Barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte, iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes aka Mayang, iti Barangay Paratong, Sinait, Ilocosor. Denggen tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa'y nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip, dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pa'y laeng ita. Awawisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat ala inyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Yan, dahil ni Mayang gabsat iso tinang isurat iti lagip trapalabas ti kabsat na nga napili nga best letter of the month of June, the 6 grand finalist tayo. Asino nga ta ti maikapito nga grand finalist tayo. Ito na ito nga lawas. 4th week ita, ag 5th week tayo kabsat. Iso nga the best letter of the best letter of the first week, second week, third week, fourth week, and fifth week. Ito na ito nga bulan ti July papagayam. Tagtuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Iti programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Nung kas pagkarigan tagbibuya kayo ita, pakishare, no hanggang pa nag-follow, iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentencedor Award, pakipollow. Kano ito YouTube channel, tingkay pakangigan ka dito nga video, i-share yo, i-like yo sa kay ag-subscribe, no saan kayo pa nakapag-subscribe. Di kini ba naman ngagbiboy kanya kita, dato yun ni Compadre Florendo Tagupa, dito yung second runner-up, second runner-up, ito yung Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award 2025. Erlinda Pandroset, ang bayboy pa ni Mila Milyare, may sakaragiti Board of Judges tayo, di naman nung Nemi, Erlinda, ni Mila, ni Janet Balcubero, kasama tayo ni Josephine Istango, nagiran mga agbiboya, pag-isiryo, oray mabuya dito ita, ingkay tumilabuyain sa jay, lagip tinapalabas ni Action Radio, DCJ Silawag page, into na alas 2:30, hanggang ti alas 2, iti malam. Thank you, Abalayan. Kunan Abalayan, Marley Pamit Balesteros, panang share tayo. Ito yung video tayo, madama. Gam-gamsat. Ito nga ro dahil, ay kablawon tayo, birthday tangal daw, anak ka di tangal daw. July 24, Friday. Sino birthday tangal daw? Oy, ito happy birthday kini Liam Michael Ballesteros, iti Sunnyvale, California, USA. Greetings coming from your Lula, Merly Pambit Ballesteros. Kastamatan kini Francisco Domingo, iti Lawag City. Greetings coming from your cousin Janet, iti Singapore. Ayan, nagkita birthday tangal daw. Kamsat kong gagayem. Ita, intayon na ituloy nga ibas ha. Dito pagkasalitaan ni Luisa, iti probinsya ti Ilocosor. May sa kadagitente may sa kadagitente pagpilyan para ti panakapili ti bestseller of the 4th week iti bulan ti July. Nga pinauluan tayo ti 1 million pesos. May sakak lang nga waitress iti may nga restaurant dito Ilocosor, Manong Nemi.
nga umayan pangpanganan dagiti executive at dapat dagiti kundaway nga ditoy ti ang pangayanda iti komperensyada. Dito'y kami nga nagamamu kini Arman. Amok latang ni Arman ket may sa nga boss iti may sa kumpanya. Executive ako nada. Jak idi namnamaen manunemi nga asid ganak. Luisa. Sir. Babay nga di mahalat cellphone number mo. Ken Facebook account mo. Agparang request ak. Sir. Sorry, sir. Abay. Taan nga tiran tayo, sir. May sakpe lang baro. Ken may sakabatabalasan. Awang ka diti. Kay kariyak nga agpropose ken ka. Sir, amom nga waitress ak laeng, idinto taway sa kang executive. Andayo tigidyata, sir. Saan ta panunutan ti kasasad ti biyag. Tinasken ket, tidiktar, ken ikis ti puso. Kaya yung asawan, sir. Nainlove kayo ti kas kanyak laeng nga waiter. Waitress ko naman. Waitress. Wen. Gabuti po saksak kay ikutan. Ti kina natural nga langa. Ngawat di makita nga make-up mo. Sikat isap sa pulak. I'm sorry, sir. Madaman trabaho, sir. Excuse me. Liklikak idi. Ngem amu ti Diyos manunemi sang kulibagan ti puso agay hatak ken kuana. Hangaga po tawak nang. Ngem kapo ta iso tikis ken diktar ti puso akas kunana. Nga pa-checkment idi manunemi nga patpatignak ni Arman iti likodan ti amin. Ngem madurigidak ko na. Oh, patpatyam. Talakin na pintas mo. Ti gun-gun-udan na ken ka. Luisa. Kinuna manunemi ni Lorna. Napada ka waitress. Inyuman kumadito yung banag kadatatang kininanang ket kastamit ti kunada. Anak, kadwan na. Nga tilaing kinababain, kinabirhen mo, ti kalikakon ti maysa nga baknang. Ngem, anang amin ti marikdam ken kuana. Ipatpatag ko iso na tatang, nanang. Ket isuna, patyem na ta, ipatpatag na ka. Kasla mamati Ahmed. Nang anyan to ti kunaen, di kiti nagadnak ken kuana. Anyan to ti kunaen, di kiti tao. Nga makamamo ken kuana. Nga kapata na nga da iti nangato nga kasasad ti panagbiyan. Naman ti makunayo nanang. Dinamag ko kin nanang. No talagang ipatpatag mo, aklunem. No lakid din nakasagana ka nga agsagaba. Naman ko na yung tatang. Ti ko na ni nanang. Gusto ti ko na ni nanang mo. No talagang ipatpatag mo aklunem. Magkirelasyon ka. Ngayon masapul nga nakasagana ka nga agsagaba. Gabuta, once nga makirelasyon ka kay Arman, sigurado nga agsagaba ka. Ket gabot ipatpatag ko ken mamatiak nga ipatpatagnak ni Arman. Manong nemi na ala na ti cellphone number ko. Diya ka mo no kasan mo. Na-iset ti date me manong nemi iti day off ko. Why? Imanak pa kidiya impakada kadananang kinitatang. Labang kami ti may sa beach resort. Nagdigos kami, syempre. Nakita na ti pakabuklak, nakita kami ti pakabuklan na manong nemi ditoy nak nga naaraho. Arman, ama ano dito lang kinapintas ko kinababahay di kalkalik ang gomam. No. Iba't patay ka wanay-wanay. Kahit nakasagana ka mangilaban ti panangipatag ko ken ka. Kada mo kayo patpatagnak men, Luisa. Agpimpinatig ta, di ba?
Baka dumting to ti gundaw, awanan ti adupay nga sa lutso. Ken reklamo. Basta tirasken. And I love you and you love me. Mm, mm, Arman. Luisa. Ngayon di nga aldaw manon nemi nag-check-in kami pa naka-hotel ti beach resort ket dito eh. Nga naipaay ko ti amin-amin ko. Impaay ko ti amin-amin ko gabot ti patpateg ko iso na ken pat-check ni patpateg na ken nakasaganak ngagsagaba no kas pagarigan ta panagsagaba man ti pagtungpalan ti Oh, Luisa. Arman. Oh, Arman. Oh. Inikutan na namimpinsan ni Arman kat napnekak itinas. Nga gubuhay manong nemi, hindi pa nagkanaig ti lalaki ken babae. Hindi pa nakaitayok-tayok mi ti ragsa. Hindi pa nakaulit-ulit manong nemi, dagiti asog ka na ring-eng. Dagiti na isang-sang nga jak may ladawan nga lagsak. Inikutan na nga ruden ni Arman manong nemi, ken siyempre, nagbalinday tang inspirasyon ko, itinak pa nagtrabaho. Kaya't mo sawat, Luisa, inaklon mo ni Sir Arman? Wain, kinadapay na pasamak mi. Oh my God. Nagasagana ka rin agsagaba? Nagasagana agsagaba. Mabuti patpateg ko iso. Imbaga kang gaidi, ala, aklonan ng sa among ipapa iti amin-amin mo. Ngam dahi ta, ti amok magudgun udan na. So nga nagbalay Naulit pa na minsan, tingkang pa nag-date, taging gay ti may sa nga malem, wano may sa nga bigat. Day off ko manin. Ti amok ket ni Arman ti umay, tada nagsarding nga kotse, ngem sa bali nga kotse. Dimsaag manong nemi ti may sa nga baknang nga lakay. Nagtugtog. Sumirsiri pa kiti tawa man. Inlokat ko. Yes, sir. Siga ka ni Luisa. Oo, sir. Somre kayo. Anya, siya ka din ka sa po. Sa alin nga skan pa ka somre ka. Tadyak, sumsum na kiti kasto ti klase ng laing nga balay. Ano ti masapol yun, sir? Mamiraot. Baysa lang nga waitress. Agayat kano. Iti maysa nga baknang. Nga kakaiso ng anak. Nga agtawid iti kinabaknang. Kaya nang asawan, iti laing kinabak ng mi, ti ambisyosa. Kaya mo ti may kamang tapdo iti kasta, kit makalibas ka iti makida korapay nga panagbiag. Nakasaksakit mo, ti pa nagsasaoyo, sir. Nasakit. Gapot iso tipon mo. Sino ko mati naganak nga mayat nga agbalin nga sikat ti klase na amanuga. Ngayon sa nga mali. Ikang katigunggunam, tapno lang nga darason, nalipatem, kat adaywam ni Arman, mabitlain. Check booklet. Oh, napirma ko, napigos ko, awate mo. Mabasa met, numano abulor. Mano ti balor dato nga check. Basahin. 1 million pesos. Instant millionaire ka iha. Awa nga tamat ti pagkunaamon. Gabulay nga di ambisyon mo. 1 million, awat mo. Kaya lipate mo, ti anak ko. Ti ayat ko iti anak yo, sir, kit saan nga magatadan. Style mo. Saan ko maawat na kita? I'm sorry. Talaga ka di mo kayat? Saan? Kapot na jak to kayat ngalipaten ti anak yo.